Me parece bien. Lo haré siempre y cuando me demuestres que eres lo suficientemente fuerte para desafiarme. ¿Cómo dijo? ¿Eh? Bien, si eso es lo que quiere, le demostraré lo fuerte que puedo ser. Rayos, no puedo atravesar su defensa. Buscaré otra manera. No pienso verte en esto. Veo que los ataques del Super Saiyajin fase 2 no le hicieron nada. Este tipo es increíble. Está más allá de mi nivel. Ya te lo había advertido. ¿Ya terminaste? Si eso es todo lo que tienes, me ahorraré mi ataque. Empiezo a conocerte. Y sé que aún tienes algunos ases bajo la manga. Muéstrame todo lo que tienes. De lo contrario, no te mostraré el poder del dios de la destrucción. Si eso es lo que quiere, no lo decepcionaré. Ponga mucha atención. ¡Goku! Este es el más poderoso. Es el Super Saiyajin fase 3. Dragon Ball Super.